Wandzani watukufu, mwenenao uridunga wakati nda uwo, ngaridjihundrao harumwa omdji wa Fomboni. Mahala nisababishao yezi lera zinu uzo, ridjihundrao ha mwanamshe hatru, mtadza Rabiati, nane wahe Nurali, usiku wa leo irihundro Shabahari, djedjeri kenda sinanyi, haumwonesani enamna ompréparation ye chai ya Nurali, nana wahe Rabiati Mhudini. Isababishao wakati unu wo wadzadze wa Rabiati Mhudini wa préparao hususwani ye chai ya Nurali Balaka hakaya harumwa entsi ya Ulayani, usiku wa leo, ene na uwaswili isababishao wadzadze wa Rabiati Mhudini, nana wadzadze wahe, wanashe wahe, wandzani wontsi pia, wadja wadjipréparé, usiku wa leo, wadje wapréparé e chai ya Nurali. Ngoni mwizo mwono, maharalani hudja, hau miziralani hudja. Hususwani eze ndjema zafanyishiha harumwa ile daho linu. Hususwani eze ndjema za Nurali nana Rabiati Mhudini. Leo inu rihundro Shabaha, ridje djerike ndasinanyi, rimwoneseni enamna owadzadze wa Rabiati Mhudini wapréparao ye chai usiku wa leo. Rombo Mngu djaliwa inza lillah, rike ndasinanyi harumwa eze ndjema zinu, hususwani ompréparé ye chai. Na ngamwonao enamna ezi hazi ziendeleao. Wandzani watukufu, rimwambia kenya ridjihundrao hwandza hunu Rabiati Mhudini, mongoni mwizo ompréparé e chai yahe nane wahe Nurali, e wadzadze wa Rabiati, rangu e makoko, rangu wadzadze, rangu wananya, wontsi pia harumwa ele dji la Fomboni nane Ngazidja, ngwadjihundrao pvanu, djuma ompréparé e chai ya Nurali. Rombo Mngu djaliwa inza lillah, kika tsina zimshindao. Ha, baada salatul adhuhur, ha, ukalo sala djumwa, wananya wa Nurali, rangu wandzani, wazee wa mila na ntsi, wahe Ngazidja, nana e Komoro, wontsi pia ngwadjo udjihundra pvanu, wadje watabaruku, hususwani e madji ya mndru, hususwani e chai yahahe, baada kana usiku wa leo hangu harumwa entsi ya Ulayani. Rizonu e maharalani hudja hususwani eze ndjema yazifanya harumwa ele daho linu, djumwa nizo hwendelea ada na mila, leo inu ihundro Shabaha, djerike ndasinanyi, Balaka hawaswili harumwa entsi, ridje rike ndasinaye hususwani mna madjamro hau e chai ha lugha ya Shikomori. Ah, kasi yangu. Naam. Muna wadzadze wa Rabiatu Mhidini, ngwao pvanu. Nana, matuku wahe, matati wahe, wantru pia, wananya, wandzani. Wantru pia wadja wahimili omtokare ukayi ya Nairobi. Isababishao djala anzo lile, katsi shida zimshindao, baada sala djumu kanda sasa djumwa, wananya wa Nairobi, nana, wandzani, wantru pia ngwadjihundra harumwa ele daho lahahe linu, ngwanizo wadje watakabaru hususwani madjambo alakana hata harumwa ntsi ya Ulayani. Sababisha usiku wa leo omdjo hahe, lazima yapare wananya nana wandzani, wadje watabaruku harumwa ele daho lahahe. Ngwanizo vwabakana waparo, bai aula, hususwani. Alakana haralane zo na haralane hudja, hususwani hafanye ada na mida ya siku mo, wananya wandzani wahe wontsi pia waone enamna eyada yahahe yafanyishiha harumwa ele daho linu. Yaka usiku wa leo, sababishao yadje yahimili eze ndima zinu. Wandzani watukufu, ngarombo Mungu djeri wanami tsena harumwa dakika chache pvanu. Hususwani enamna eze ndima zinu zendelea.